sí. ¿Qué pasa, Robert? ¿Qué es lo que necesitas, Robert? Ok. ¿Quieres entrar ahí? Es muy peligroso. Mátame. Bueno, te voy a meter. No te arrepientas, sube en mi mano. Ve para allá. Cerramos esto. ¿Y estás seguro? Ah, claro que sí. Bueno, lo voy a encender. Ahí está. Robert, ¿estás bien? Estás dando muchas vueltas. ¿Te gustó? Entonces, ¿quieres hacerlo otra vez?